Thanai Bidhan Sabha Adhibeshono BJP ni MLA Jadab Lal Nath kwthar assembly bisingono video sitra nai tongmani. Aboni social media o jetwi khe viral wngkha, abo bai kwbangma koktwma achai phaikha. Kwthar assembly o bahai khe khoroksa MLA twtwi o bahai samung sitra eba video sitra naiman. O bahai rongtwi juda juda swngmung achaimani. A swngmungni yaphang buchuk tabuk phano srai srai kwrwi khun. Aboni bagwino tabukni badal adhibeshono khorang tisa laikha kebengnai bodolni adongrok. Obo haino adhibeshonni puilani salo mangpili kasai phaikha. Mangpili sitra nainai Jadab Lal Nathni sakao bo bahai kwrak majra phinjaka, obo hai swngmung twiwi kebengnai bodolni MLA rok khorang tisa laithani bo baksa ba table bukha, baksa ba table saka kakha. Obo haino nugwi tabuk BJP ni baksa adongrok khorang tisai tonglaio, sijamung phunuk tonglaio. O sijamungni khorangni hopring rwchaikha Mandwi amchaio. Badal adhibeshon paimani taini sal, July 14 salmario Mandwi mondolni luajimung bai sejamung khorang tisaka tei khadumung phunugwi lahar himbotok khlaikha BJP. Aro twi dulkha BJP mondol Mandwini president Ajit Debbarma khobwi kubun adongrok. Khadumungni bisingtwi lahar himbotok khlaiwi kwthar assembly o khorang tisawi table saka kawi table bumarokno twi sejamung phunukha. Phiyaba ta kaisa kok khursathai kwlaio assembly bisingo kwthar assembly o hamya mangpili nai tongnai Jadab Lal Nathni sakao soinai mwthangni chiri naimungni bagwi saklaimung rwkha assembly twi dulnai khukphang Biswabendu Sen. Tamoni bagwi tinini obo hai khe rally khainani uddesho tamo naharmung? Actually, tinini main chini je tini Mandai mondol ni wngwi ringjak chwng joto 60ta Bidhan Sabha ni 60ta mondolono tini ekta bikhobh rally tongo, dikkar misil. Chwng sai mano chini o hasteni Tripura rajyoni pobitro Bidhan Sabha o jebabe, ha, table saka o kaui je lila phunukha, ha, kintu amo hai khaimani abo ekta osrobo mane asoroniyo kwlaio, mane emon assembly ni emon jaga chwng borok rokno vote rwui sara Tripura rajyoni basi rok jotono vote rwui rohoro ah jaga kaham samungni bagwi, kaham uansukmungni bagwi, kaham khe kok sanani bagwi. Kintu ah jaga je table saka rogo kaui jebabe hoi hula khaikha, abo kintu mwchangya. Abo ekta chini jonojati ba chini Tiprasa bosongno kaisa opoman rwma hai wngjakha chwng. Tangwi hinkhe ekta borokni tongo, ha, 100% nwng demand khai mano, kaham kok. Kintu amo hai khe table saka twi himwi thangma rok, juda rok kaui juda rok phurukya. Aboni meaning tamo abo chwng buji manliya. Kintu amo hai khai kheno chini je uansukmani, je babimani, je chini manthai soktaino bebakno manwi thanai amo ya. Kintu aboni bagwi chwng koini muchungo, mane amo hai kaisa pobitro sthan rogo omo hai khe khaimani chaya, karon jehetu ah jaga kaham hamya, je hamya samung rokno khibiwi kaham samungni bagwi uansukjakma jaga, mane ain kanon joto kichu swnamma jaga, amo hai jaga o se amo hai khe culture phunukgo hwnkhe bongni thani chwng tamo asa khai mannai. Sal kisa swkang oro odhibeshon achuk phuru o mangpili hamya naio hwnwi je kok achai laimani abono twinai borok kebengmani abono tamo kok kwcharnai? Actually mangpili hamya se nukmani abo tabuk sana thangkhe tamo jani hai mobile rogo, Facebook rogo je kunu somoyo onek kisu picture rok keu keu upload rok khai rwo, hwnkhe abo jokhon Facebook rok khulukha hwnkhe abo kunu somoyo phairok rwo. Mane sudu bini aro jaga simi ya, on jaga hoito ba nino bini aro haikha. Aboni bagwino tabuk je kaisa todonto committee swnamkha. Todonto committee report ni pore tamo khainai khaiya abo je committee rok borokno decision nanai. Tabuk Kokborok Roman script no twinai kok banglai tongmani swngchar abo tabuk Tripura rajyo gwnangwi no abono twinai kok salai tongo. Bahai tamo uansuk? Actually Roman script to jotono naio, naiya wngya. Bharatiya Janata Party borok bo naiya wngya. Actually Bharat ni parliament no jeta constitution no tabuk phano actually mane onyo country ni language no mane Bharat ni language ni a script no nahaiya bo. Tao actually chwng sai mano eighth schedule o 22 ta language tabuk Indian constitution swnamjak tongo. Jemon Assam ni khe Ohmiya bai, hingkhe nini Bodoland rok bo borok Devanagari bai, hingkhe Manipuri rok bo bongni script bai no, hingkhe actually North East o tai baki Nagaland, Arunachal, hingkhe Mizoram, Tripura rogo chini specially Kokborok no chwng script swnam maya kho. Hingkhe ang kha khaio bwskang salo wngwi thanai, hingkhe chwng sai mano tao all over Tripura o tao je Vidya Jyoti ni madhyome joto school no se English medium khai tongo. Karon tabuk sara world o English bai je bwsa phano wngtho, nini MLA ni bwsa phano wngtho, nini MDC ni bwsa, even jara tabuk haino just auto chalok tongnai phano wngthu, chikon chikon pan dukan bebsa khai tongnaini bwsa phano wngthu, especially tabuk jotono English medium porio, English medium porikhe already Roman script bai wngwi thango. Hwnkhe omoni bagwino chwng kha khaio, actually future o wngnai abo chini state government abono wngya amtwi saya. Wngnai tabuk multi language choli tongo. Tai kaisa chwng kwbang khe kok nukjago tabuk VC election wngya sal kwdwkma romwi tongkha. O VC election ni bagwi khe tamo kok kwcharmung wngya khe tamo uansukmung tong? Election tangwi wngya, VC election tangwi wngnai abo chini party ni matter ya. Bharatiya Janata Party ni matter ya, abo wngkha election commission ni matter. Abo election commission nainai, jehetu chini o rajyo Bidhan Sabha o birodhi dol neta tongo, bo sai mannai, bo election commission no application khaito, appeal khaito tangwi election wngya. Abo birodhi dol neta no proshno khaikhe abo sobse kaham wngnai, ebong election commissioner je Tripura ni tongnai, bono norok media rok swngkha hwnkhe teibo better wngnai, bo kaham khe sai mannai tangwi election wngya. Lukurokni phasingo tamo kok kwcharmung tongnai BJP ni wngwi? Actually, lukurok thani chwngni kok kwcharmung obono bwskangni salo je Bharatiya Janata Party ebong IPFT jebabe Tripura no agini sai tabuk jebabe development samung twrang tongo, jemon sak chwng sai mano, ha, Tiprasa rokni bagwi tabuk 18ta Eklavya school, je school o boi painani rang nangya, mai chanani rang nangya, dress ni rang nangya, tangwi hinkhe chwng joto especially chini jonojati rok hill area o tongo, hwnkhe borokni je bwsa bwtwi rokno tabukni je salo, tabukni je dino, tabukni je period o porinani bagwi jebabe rang khoros wngo, obono bagwino taklai Jonojati Unnayan Mission hwnwi kaisa prokolpo naharjakha. A mission ni wngwi kwbangma rang budget khaikha, prai oro chwng sai mankha, 30 koti taka. 30 koti taka khaikha mane o college rogo je porinai rokno laptop, hwnkhe tai hostel rokni je facility, aborokno twiwi oboni bagwi taklai chini budget o chwng 30 koti taka Jonojati Development Mission hwnwi chwng kaisa prokolpo mankha Mukhyamantri ni yaktwi. Hwnkhe abono karwi chwng sai mano chini je Tripura rajyo o national highway, karon development hwnkhe tamo road, road na mane lama nango. Lama tabuk chwng sai mano national highway atta jaga swnamjak tongo. Atta jaga national highway swnamjak tongo. College wngwi tongo, school wngwi tongo, Vidya Jyoti. Hwnkhe tabuk Mandai High School, nini Boraka High, nini or New Mandai High, joto school chwng English medium khai tongo. Hwnkhe ultimately abo wngwi thanai. Hwnkhe development khaina hwnkhe chwng sob somoi no actually government, je India government wngthu, state government wngthu, a digi no chwng thano. Hwnkhe chwng tabuk sai mano, kisu din age uskango oro block o got nangwi thango. Mane India ni constitution to tong sai miya, birodhi dol jodi block chairman o jodi achugwi mankha hwnkhe, bo se block chaloknai hwnkhe, bo se sorkar chalok tongkha, bo jodi sorkar chalogwi tongkha hwnkhe, bo bahai khe birodhi dol wngnai ba? Bo sobono question arise khainai je government samung hamya khai tongo hwnwi. Tao nwng kaham khe sai mano chini media rok je village committee o jotono Tipra Motha khai tongo, especially chini Sixth Schedule area o, ADC area o. Hwnkhe borok se samung khai tongkha, bongni samung khaimani chaya hwnkhe, ha, aboni doso ma chanai, rajya sorkar ma chanai. Kintu borok samung kaham khaikhe rajya sorkar kaham hwnjaknai. Tao o block rogo je chini borokno chairman ma achuknai, omo hai kwbangma chwng khwnao. Omo wngwi maya, bahai khe ang opposition party se, o sorkarni samung hwnna ang chajakya. Hwnkhe ang bahai khe block chairman o thangwi ang o sorkarni samung khainai. Bo je oboni birodhi kok sana nango je bo se sorkar chalok tongkhe, aphuru sob kok sasinai nang. Khe da. এবার কিশোর বর্মন মহোদয় আনীত এই প্রস্তাবটিকে আমি পদক্ষেপ নেওয়ার জন্য, এই সংক্রান্ত অভিযোগটি বিবেচনা করে পরবর্তী পদক্ষেপ নেওয়ার জন্য আমি ত্রিপুরা বিধানসভার কার্য পরিচালনা নিয়মাবলী বিধি 277C অনুচ্ছেদ মূলে এথিক্স কমিটির কাছে বিষয়টি প্রেরণ করছি।